أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم. لرضا الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح مربي روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني، ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين، ولأرواح والدينا ووالديكم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد. Bapak-bapak, para alim ulama, para habaib, guru-guru agama, dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, barakallahu hayatakum. Mudahan Allah memberkahi hidup kita seberataan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mukminin yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita seberataan. Marilah sama-sama kita melimpahkan rahmat, taufik, menghaturkan rahmat, taufik, dan hidayah. Marilah sama-sama kita melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayah. Marilah sama-sama kita berusaha. Allah, astagfirullah. Bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di tempat ini atau di masjid ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa Imamun li kulli mawjud, Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau, ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya, khususnya kepada panitia dan kepada sampian seberataan jamaah Masjid Al-Mukminin pada umumnya, yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk menjadi imam subuh sekaligus mengisi kajian rutin subuh Rabu yang seharusnya giliran ayahanda, tapi karena ayahanda ada udzur, yaitu berangkat. Ini ada guru-guru nang berangkat, termasuk guru kita, Guru Haji Supian. Berangkat ke Hadramaut, ke Yaman. Nah, jadi ulun meisiakan jadwal abah. Mohon doanya, mudahan abah, guru-guru kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, utamanya wabil khusus ni buyar tadi tuh, pina Tabayang ulun kan, jadi kada tagana bapandir. Wabil khusus ulun minta doa lawan jemaah seberataan. Guru kita, Guru Bahrudin, tadi malam kecelakaan dan sekarang berada di rumah sakit Ulin. Hanyar operasi ujar tadi. Operasi kada tahu jua operasinya, ulun belum jua bailang, hanyar dapat habar ada nang retak atau patah kah antara roda dua lawan mobil. Mudahan sidin disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkan dan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tadi buyar sedikit ulun, ingatan. Rancak sidin baca doa antara azan dan qomat. Kita sama-sama mendoakan, mudahan guru-guru kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, dimudahkan segala urusannya. Kita seberataan jua mudah-mudahan senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية الصالحة، الفاتحة لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan aufar. Mudahan kebaikan sampian seberataan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "إذا أبطأت عليك الأرزاق فاستغفر الله يوسع عليك." Kalau kalian, ujar Rasulullah, merasa rezeki itu tersendat atau pina sinjal, فاستغفر الله يوسع عليك. Maka banyaklah membaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa jawaban dari hadis itu? يوسع عليك. Allah akan meluaskan rezeki kita. Insya Allah. Ada istilah miskin. Miskin itu ujian. Kaya atau sugih itu ujian jua. Bujurlah kira-kira menurut pian? Miskin itu ujian. Kaya atau sugih itu ujian jua. Sama pada ujian. Nyamannya nang kaya ini aja nah. Nyamannya kita bahas. Pian boleh menjawab di dalam hati atau banyaring, terserah aja. Lebih rancak mana? Lebih sering mana kita menangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pada saat dibari kesulitankah, atau pas rahat dibari kemudahan atau nyaman? Satu, jawab dalam hati boleh, handak banyaring terserah aja. Lebih rancak mana kita menangis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Rahat kita dibari kesulitankah, atau rahat kita dibari nyaman atau mudah? Nah, nyaman jar sidin. Menangis ya kalo. Itu satu. Nang kadua, lebih rutin mana, lebih rancak nang mana kita maampar sajadah malam hari, pas rahat sakit kah, pas rahat nyaman. Ini apa ngarannya ujar urang tu, kita remind self, apa, introspeksi diri. Usikum wa iyaya nafsi, ulun menasihati diri ulun pribadi jua. Kadang ulun bapikir, bujur istilah itu, miskin itu ujian, sugih itu ujian jua. Kadang kita rancak menangis haratan sakit. Pas rahat nyaman kada ingat lagi. Tatawa tarus. Nyaman pang. Imbah sakit hanyar, ya Allah, tolong ya Allah. Nah. Ya kah? Panjang doa, ujar sidin. Lebih panjang doa pas rahat sakit daripada rahat nyaman. Lebih dominan atau banyak mana rasa syukur kita kah, rasa sombong kita? Kebanyakan kadang tu rasa sombongnya timbul daripada rasa syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bujurlah kira-kira. Kadangnya timbul, kita ini kan naik turun. Naik turun, kadang rasa naik bagus. Bilanya turun, banyak, makanya disuruh kita memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Adil. Allah Maha Adil. Sebenarnya kadada sebenarnya hubungannya bahagia itu lawan harta. Sebenarnya mun urang memandang sapalihan, nah, kita telah kebanyakan, oh, munnya sugih itu bahagia. Belum tentu. Belum tentu. Jangan kita pernah bapikiran urang sugih itu pasti bahagia. Belum tentu. Sugih mariannya, parianan nah, misalkan lah duit 100 triliun di rumah, tapi makan kada kawa nang nyaman-nyaman. Nasi bakecap, kada kawa nang makan daging, penyakit, makan inu kada kawa, padahal duit banyak. Belum tentu urang nang sugih itu bahagia. Jangan pernah kita berpikiran urang miskin itu sakit atau sengsara. Belum tentu jua. Urang nang miskin itu sengsara. Siapa tahu, siapa tahu. Makanya ujar ulun tadi di awal, istilah tu ada istilah. Sugih, miskin itu ujian, kaya itu, sugih itu jua ujian. Bilanya sugih, tuh, ujiannya apa? Inya bersyukur kada ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilanya inya bersyukur atas kesugihan nang dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, surga. Tapi bilanya kufur akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Miskin ujian jua. Bilanya diuji dengan kemiskinan, inya bersabar, surga jua ujungnya. Malah lebih dahulu 500 tahun daripada urang sugih. Asal inya bersabar. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun urang tu lah merasa mulia dengan kesugihan. Kita nih misalkan, naudzubillah, merasa mulia dengan kita tulak bawa mobil misalkan, bisi mobil. Kita merasa mulia, bisi mobil mewah, berarti rusak sudah iman kita. Bujur lah? Kira-kira menurut pian, kenapa motor nang mewah, nang harat-harat tu nah, apa Alphard kah, Mercy kah, apalagi nang harat-harat tu, kadada inya maangkat derajat urang. Kadada taangkat derajat urang berkat naik mobil mewah. Nang kaya ini aja nah. Anjing, pian tahu kalo anjing? Iyalah. Nang guk-guguk tu nah. Inya naik motor Alphard, dibuat urang ke dalam Alphard nih, anjing nih. Berubahlah ngarannya. Hah? Berubahlah ngarannya. Tetap pulang ngarannya anjing. Nah, masuk motor mewah. Jadi, oleh karena itu, usikum wa iyya nafsi, ulun kadang bapikir kita tuh. Kadang bapikir, menasihati diri pribadi. Jangan sampai kita itu handak mulia, handak diangkat derajat kita, kita hanya membaiki casing aja. Kadang urang handak diangkat derajat, handak mulia, handak dipuji urang, nang dibaiki itu casingnya aja. Casing, tahu lah pian casing? Tahu aja kalo lah, bungkusnya aja. HP tuh nah, ini bikin HP nah, supaya bagus dikasingi kalo, dilapisi supaya bagus. Ya nang kakanakan wahini handak bagus tadi, HP-nya apa, Android, casingnya iPhone. Nah, itu handak dilihat bagus. Padahal nang penting itu nih, isinya nang harus kita perbaiki. Isinya hati kita, iman kita, amal kita nang harus kita perbaiki. Itulah yang maulah kita diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kebanyakan kita ini memikirakan casing aja tadi. Casing aja. Magun, maka pulanglah. Ngalih pang. Ini dunia tadi, dunia betah he tadi. Dunia betah he jurang dia. Kita ini kadang sudah bujur-bujur handak menata hati, menata iman dan amal kita. Tapi nang ngaran dunia nih racun. Kita ini ditekan seberataan oleh dunia. Ditekan bubujuran, nah, ditikinnya. Handak saruan, sudah handak tulak nih. Babaju bagus saja, sudah rapi, menutup aurat walaupun kada hanyar. Misalkan tuh lah, handak tulak besandal, sandal capal aja, tapi bagus aja pasti. Ditikinnya oleh dunia. Nang bini beucap, "Ma abahnya, pian baju nang itu kada supan kah?" Han. Amun kada nang harus bebatik, necis, besepatu. "Ma abahnya, saruan kita ini ke gedung, bapak pakai baju nang kaya itu, besandal capal, seharusnya besepatu, bebatik." Nah, ditikinnya oleh dunia. Padahal kada apa-apa jua saruan, asal menutup aurat ha, besandal kada apa-apa jua. Tapi nang ngaran tadi racun dunia. Kita sudah handak betata nang isinya, tapi ditikinnya oleh nang sekitar kita jua kadang menikin. Bini lah, anak lah menikin. "Ma, kada supan kah pian?" Casing aja handak dilihat urang. Kada penting padahal casing tu bungkus. Ya kah? Mudah-mudahan Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan kita itu pisit. Sudah kita bahas pada pertemuan yang lalu, mudahan tuh nah hati kita tuh lisan keluar raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Ya Allah, ulun ridha, ya Allah. Ulun Menerima, ya Allah. Ulun ikhlas atas apa yang Engkau telah berikan. Jadi kita tuh legowo, kada nang memikirakan casing aja, bungkus aja dipikirkan. Kadang sudah bebujur nih hati, tapi nang ngaran nah higa kanan kiri ini kada paham ya. Tulak misalkan nang tukang beca, babeca misalkan. Bah, abahnya nih, kada supan kah pian datang babeca? Ya kan menggrab, ada jua sedikit bemobil. Ditikinnya oleh dunia. Supan kah? Datang misalkan saruan, sorang bebeca, supan lah? Kada supan. Seharusnya kada usah supan. Kadang, nah itu tadi ditikinnya oleh dunia. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, mari sama-sama kita memperbanyak memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak, ini remind self, mengingatkan diri ulun pribadi nang kita dan kita nang berhadir di sini. Berpagi-pagi kita pun disuruh kita, "Ya Allah, ampuni ulun, ampuni kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat." Makanya sembah subuh tuh nah, rajin-rajin pokoknya membaca astaghfirullahalazim. Nang imbah subuh 27 tuh nah dibaca, jangan beluncat. Ayu jua mun beluncat ke belakang limbah Allahumma antas salam boleh aja bergeser kalau batis sudah hendak ke belakang. Tapi jangan ke belakang nah, langsung bersandar. Hanyut, tuntungakan baca Rabbighfirli wali walidayya. Nah, lima kali. Nang astaghfirullah, ya Allah, ampuni ulun dosa ulun, jagakan dosa ulun. Dan kaum muslimin muslimat berataan menggawi ning itu tah. Kita berpagi-pagi kadada pikiran napa-napa lagi nih. Dunia kada bercampur lagi masih. Memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala 27 kali imbah subuh. Ya. Dulu kita bahas sudah. Masuk golongan wali abdal. Masuk ke dalam golongan orang-orang yang soleh. Seandainya telah urang Banjar aja, kada usah se-Indonesia. Urang Banjar menggawi nang macam ini berataan tuh nah. Subuh berpagi-pagi imbah subuh, imbah sembahyang subuh maksudnya. Imbah subuh babaca, jangan mementing 27 aja dibaca, subuhnya kada misalkan salah ulang. Imbah subuh membaca astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah, ya Allah, ampuni ulun. Ampuni kaum muslimin muslimat. Berpagi-pagi kita tuh berpikiran nang kayak itu, insya Allah ulun yakin nah, di Banjar nih aja nah, kada usah se-Indonesiaan, turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita ini Indonesia. Indonesia ini banyak tuh tumbuhannya banyak. Hah? Yalah. Negeri, negara atau negeri Indonesia ini subur, kaya dengan tumbuh-tumbuhan, apa aja isinya dalamnya luar biasa. Bila kita tuh tegawi ning itu turun rahmat, khususnya di Banjar nih, jangan kada usah bejauh-jauh. Napa buktinya? Nah, buktinya di Arab tuh nah, di Mekah atau Madinah, gersang kalo jauh lawan Indonesia. Tapi di sana urang tekumpul, tekumpul urang-urang soleh, urang-urang beribadah, urang banyak memohon ampun, berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sana tekumpul, di sana ada Rasulullah, di sana ada Baitullah dan lain sebagainya. Ya kayak ibarat betanam di sana tuh lah, betanam batang nang bedaun, pohon nang bedaun tuh lah, jadi tungkat. Mun dipikirakan tanah gersang, kita betanam lah nang bedaun, pohon nang bedaun jadi tungkat. Di Indonesia, di Banjar, kita menanam tungkat jadi tanaman. Kita menanam tungkat, bedaun, bujur lah kira-kira. Mbah, pucuk gumbili jar, gumbili. Nah, kada bedaun ditajak, nah, tumbuh. Hebatnya tuh sebenarnya Indonesia. Kita di Banjar, tajak. Di sana, pian menanam nang bedaun jadi tungkat, tapi baberkat di sana. Turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang beibadah, apa nang kadada pian di Mekah ada. Iwak haruan ada. Iyalah. Sapat ada. Rabuknya gin ada jua. Kanapa? Inya datang ke situ. Urang mambawa datangan ke situ. Bujur lah kira-kira. Mbah pian mencari rambutan gin ada di sana. Padahal kada tumbuh. Karena baberkat turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita nang negeri nang Indonesia, kita di Banjar nih, apalagi nang subur, tanaman, anu, tanahnya subur makmur. Seandainya telah kita nih, ulun kita seberataan berpagi-pagi sudah nah memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasan diri kita sorang, kasan kaum muslimin muslimat nang lain. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Insya Allah, ulun yakin turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tempat kita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tadi di awal ulun mengingatkan, sama-sama mengingatkan, ujar Rasulullah, "Idza abta'at 'alaikal arzaq fastaghfirillah." Kalau kita tuh merasa rezeki rasa sinjal, rezeki itu rasa sendat, banyaki membaca istighfar. Fastaghfirillah yuwassi' 'alaika. Nang batoko tuh, kenapa hari ini untungnya kurang? Kenapa pendapatan pina kada banyak atau turun bulan ini? Nang di sebelah sama aja jualan, kain pada kain jua. Ni kain, ni kain sebelah sini. Kenapa di sebelah payu, di sini kada? Bah, jangan-jangan ditimbainya macam-macam. Nah, lalu aja pikiran, bah, disimburnya macam-macam nih, tokoku nih kada payu. Kada usah dahulu ke sana, bukah ke sana. Fastaghfirillah yuwassi' 'alaika. Mohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang akan meluaskan rezeki kita. Min haitsu la yahtasib. Dari rezeki, dari mana-mana kah datangnya nang kada disangka-sangka. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu salah satunya tadi. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Handak nang lain boleh aja jua. Rabbighfirli kah bentuknya. Ini sama aja mohon ampun. Misalkan Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Terserah aja nang mana handak dibaca. Yang penting kita banyak-banyak memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita diluaskan rezeki kita, dilancarkan urusan kita, dimudahkan segala sesuatunya. Berkat kita membaca istighfar. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sudah dilancarkan, misalkan rezeki kita berlimpah luas, jangan kada ingat. Jangan kita kada ingat. Ini rezeki lancar, alhamdulillah. Antara sugih kah, miskin kah, sama aja. Jangan kita kada ingat, senantiasa bersodakoh. Memikirakan urang. Memikirakan urang, kada kita aja nang nyaman, urang jua nyaman. Makanya itu bagus itu. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampuni ulun, ampuni kaum muslimin muslimat nang lain. Kada kita aja nang handak surga, urang gin handak surga jua. Rezeki pun, rezeki tuh, bila kita diberi sugih, jangan kada ingat bersedekah. Bila haratan rahat kita miskin, jangan kada ingat jua bersedekah. Sama aja. Semampu kita. Dermawan urang miskin pian tu sebenarnya kalau misalkan kita masih diberikan miskin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita seharusnya tetap bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain bersabar, bersyukur. Kenapa? Inya pian urang nang pamurah dan dermawan itu lebih mudah urang nang miskin daripada urang nang sugih. Bisa bingung pian nih. Bingung lah kira-kira. Bingung kada? Lebih nyaman atau lebih mudah dermawannya urang nang miskin daripada urang nang sugih? Bujur lah kira-kira. Nah, bingung pasti. Coba ulun contohakan. Mun kita tu nah jadi urang miskin, misalkan lah. Ulun pian jadi urang miskin. Ulun minta lawan murid ulun. Ini murid bisi duit 100.000 aja. 100.000. Ujar ulun, ulun minta pang lawan murid nih. Yang ngaran murid nih rancak taat lawan paguruan. Ujar paguruan, ulun minta pang duit 50.000. Sagan ini, ini, ini ada keperluan. 50.000. Duit inya berapa? 100.000. Kita minta 50.000, berapa persen? 50%. Ringan membantu menjulung, nah 50. Coba pian jadi urang sugih. Bisi duit semiliar. Amin. Bisi duit semiliar, pian sugih. Sama-sama sugih berataan kita, misalkan. Bisi duit semiliar, ulun julun minta 500 juta. Ringan lah memberi. Berat. Padahal sama-sama 50%. Jelas lah sudah. Lebih mudah dermawannya urang miskin daripada urang nang sugih. Berat. Sedekah itu berat, pian. Bujuran. Bujuran. Nah, kada bujuran lagi. Bujuran. Berat banar. Ibaratnya tuh kita lah handak bersedekah. Bersedekah 5 juta, misalkan lah, 5 juta nih bersedekah. Ketika kebanyakan gin lah, kerendahakan aja. Atau nang kayak ini nah. Anak pian betagih HP. Betagih HP lawan kuitan nih. Maulah kira-kira anak pian tuh dijulungi HP nang sejuta? Wahini, zaman wahini. Zaman wahini, kakanakan wahini jua dijulungi HP sejuta bisa kada mau. Kada mau, bah, HP sejuta jadi apa? HP nang paling kada nang 3 juta. Yalah. Nah, 3 jutaan HP nang bagus wahini. Nah, nyaman pian ringan maunjuki anak HP nang 3 juta. Tapi menjurungi kuitan sejuta, barat. Hah? Yalah. Nukarakan HP anak nih 3 juta, nyaman banar menjulung. Menjulungi kuitan sejuta, kuitan masih hidup, sejuta, barat. Tahu am bujur kadanya, pian aja jawab sorang. Nah. Barat. Ulun tuh merasa kadang nah, nukar ini, nukar ini, kadang banyak dulu. Bisa terpikir toh. Padahal pak julung, padahal duitnya lebih aja. Membahagiakan kuitan. Nah, iyalah. Menukarakan bini galang. Handak apa? Umanya, oh umanya. Handak berapa gram? 10 gram, jar umanya. Hah? 10 gram, jar umanya. Pian betakun lawan umanya nih. Handak nungkar amas berapa gram? Oh. 10 gram, jar umanya. 10 gram aja nah. Nyaman mengeluarkan. Tapi menukarakan mama di rumah baju, barat. Ya kah? Mudahan kita jangan barat lawan kuitan. Umroh tah lah, bahari ini wahini sudah dibuka, tapi larang jar ulun dangar wahini sekitar 50-an ada nang buka tuh. Nya kebanyakan apa tadi, apa, karantina pang. Jadi banyak. Bahari kan selawi lah, paling kada minimal selawi. Selawi, selawi juta. Tulak pian saparanakan baampat, nah berapa? 25 kali 4, 100 juta, nyaman mengeluarkan. Basadakah 5 juta ke Masjid Al Mukminin. Barat, barat, barat. Iya kah? Barat. Tulak umroh 100 juta nyaman mana keluar lah. Basadakah 5 juta. Barat. Bakalahi dua laki bini. Banyaknya jar 5 juta. Nyumbang ke masjid 500 gitu. Jadi 2 minggu bakalahiannya aja pian dah. Barat. Nah. Jadi Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ibadah kita ini diwarnai dengan berat. Barat. Barat. Ini kita dah subuh mangkat takbir, Allahu Akbar. Barat, mata barat. Tulak ke masjid koler. Makanya itu kita, nah, ini mangkat nih. Amun kada pertolongan Allah Subhanahu wa taala, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi satu, banyak kita membaca istighfar. Mudahan diluaskan rezeki kita, mudahan dimudahkan segala urusan kita. Nang kedua, perbanyak sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu menolak bala, bencana, malapetaka, penyakit dan lain sebagainya. Yamhaqullahur riba wa yurbis sadaqat dalam Al-Quran. Wa yurbis sadaqat, dilipat-lipat gandakan. Nyaman. Masukakan ke celengan, masukakan celengan, ada duit labih. Julung ke panitia mun handak kada kelihatan urang. Mudah-mudahan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan hidup kita dinyamanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat kita banyak membaca istighfar, banyak bersedekah. Dunia ini bukanlah tempat tinggal kita. Sekali lagi nah, sebelum ulun tutup pengajian rutin kita pagi ini. Dunia ini bukanlah tempat tinggal kita, tapi dunia adalah tempat yang akan kita tinggalkan. Satu. Dunia ini bukanlah tempat tinggal kita, tapi dunia ini adalah tempat yang akan kita tinggalkan. Sekarang kita di atas tanah, tak lama lagi kita akan Sekarang kita di atas tanah, kada lawas lagi tanah di atas kita. Ya kah? Sekarang dunia nyata, akhirnya cerita. Sebentar lagi akhirat nyata, dunia tinggal cerita. Terakhir, sekarang waktunya taubat. Sekarang waktunya kita bertaubat, memohon ampun ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Sekarang waktunya taubat, jangan mahadang-hadang kena, kena, kena. Keburu mati. Sekarang waktunya taubat, jangan tunggu nanti-nanti keburu mati, jangan tunggu kapan-kapan, nanti keburu dikapan. Jangan tunggu kapan-kapan, nanti kena keburu dikapan. Usikum wa iyaya nafsi, mudahan kita, mudahan kita nang bepikir tu nah. Fafkir wa an'im fin nazar. Dunia kama hi lil maghar. Wadah singgah aja. Ya kalo? Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa salah satunya tadi nang kawa kita gawi memperbanyak istighfar ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita diberi rezeki lebih, ada rezeki, kada usah nang jadi urang sugih, jadi urang miskin kada apa-apa jua. Sama-sama ujian jua. Miskin itu ujian, sugih itu ujian jua. Mudahan kita kawa menelaahnya. Apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita terima. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Mudahan, mudahan pian kita seberataan disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah, diluaskan rezeki kita, dilancarkan segala urusan kita. Mudah-mudahan kita akhir hayat kita mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Mudah-mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah. Hasbunallah, sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluh, inna ilallahi raghibun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.